Сираттағы елы істеліклі құтлау қатын тыңлау үшін экран алдына Нәфисә Тимиршәйіх қызы Гәрәевіні сақырабыды. Әбіздің хүйіклігіші біз Сақмағыш райының Итке бала қауылында 1960 елдің 25 февралінде дүнияға ауа сала. Кеуге сыққас үфі қалағына көсіп кетеді. Тұрмыш иптәші менен 2 ұл Артур менен Райлыға ғөмір бүләк етіп, олы тұрмыш юлына сығардылар. 30 елдан ашу баш формациялы эшләй, яқыныбызды хезмәттәшләрелә яратып, хөрмәт итеп тора. Хақлы ялға сыққас, тұрмыш иптәші Шамил менен Федоров районының Батыр ауылында мал туар асырай, Қош-қор түрсетелер умартасылық менен дә шөгыльләнә башлайдар. Кыдагыйыбыз бер генә минутта тик тормат, эшсән, тормыш юсән кеше. Баксаһы емеш електән, яшелсәнән һыгылып тора. Яй буена бәшмәк, еләк киеп кайнатмалар әзерләй, дары үләннәрендә гиптерә. Кышын бәйләм менән шөгыльләнә, хәленнән килгәнсә балаларына ла ярдәм итәргә тырыша. Нәфисәбе бик бәхетле кеше ул. 2 улы өчен хәстәрлекле әсәй, килендәренә һүз тегермәт кайна, 4 янына надлы өләсәйдә. Үден күргә тип ашкынып кайткан улдары һәм килендәре, һөйкле ияндәре, ихата тулы мал-туары, етеш дөньяһы барыһыла бар уның. Барыһыла үден яратып, ихтирам итеп тора. Кадерле без киләсәк елларың тагыла етешрәк һәм емешлерәк булһын дип ышанабыз. Күпме булһа ирде изге теләк, без теләйбез һиңа барында. Аппак кардар кебек бәхет яуган туган көндең һәр бере таңында. Йөрәгеңә яган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар, туар таңдар алып килһен һиңа сәламәтлек, бары шатлыктар дип, матур шигырь юлдары аша котлау хатын тамамлай, барлык якындарыгыз исеменнән кодагыйгыз Рәмил менән Светлана. Улар һездән өчен матур йырда хайлаган, рәхим итеп тыңлагыз. Күңелле кояшы. Sen haklap yürekte her bir damım yaktı günüm ayar uylarımda yüzge dilekte dünya matur bir yaşay bir yerde dostluk sen haklap yürekte dört tarafka selam Dostlar bolı birge biz yaşayıp hürmet edip doğan ilime her bir damım yaktı günüm ayaz uydarımda izgi dilekte dünya matur biz yaşayıp yerde dostluk hissin haklap yürekte Sen haklap yürekte haklap yürekte dünya matur biz yaşayıp yerde dostluk haklap yürekte dostluk
haklap yürekte. Hünmerlerini bire Huday sınar üçün Kaygılarını bire Dırılşıdar üçün Tatısınlar deyip Bir demliknin küçün Tuğanlarını bir yendir Ulşunan üçün Tuğanlıkның hislerine Topı düşmesin Yürek avur sözler işte Düşünmesin Oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar Bir atanın bir ananın balaları Birden bulık tatulukta birge yaşık Sığınmasın tuğanlıkның oraları Tuğanlıkның hislerine topı düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül soğanarlık aşı jillere ismesin Kaygılarını, şatlıkını da tek bölüşke şul bir tatlı Alıştıra almay, yaktı bu dünyada Bir kimi de ol tuğan degen büyük zatını Tuğanlıkның hislerine topı düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Tuğanlıkның hislerine topı düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Kadın kızın güzelliği Tinhit kewek hatta iyi handa Gül seskeler hedin üsün yırbır Gül seskeler hedin üsün yırbır Ellemey güzel zatlarısın Nazlı karaşılı derdi Bar dünyanın gidey kadın kızın Öyüp bakan nurlu güzeri
Yerlemeyi güzel zatlar üstün Nablı karşılığı derdi Var dünyanın bir kadın kızın Üyüp bakan nurlu güzeri Reyle usağının yağlausı Haklausı aziz bağlağı Bizim bilen ömür boyu gülgen eşe bulur Bizim bilen ömür boyu gülgen eşe Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karşılığı derdi Var dünyanın bir kadın kızı Üyüp bakan nurlu güzeri Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karşılığı derdi Var dünyanın bir kadın kızı Üyüp bakan nurlu güzeri Güzel zatlarısın Nablı karşılığı derdi Var dünyanın bir kadın kızın Üyüp bakan nurlu güzeri Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karşılığı